Hello. Nikho pha. Date 25/7/2024. Nikho tuni nikho ahi, Neisil Veng KBC Central Church a dinga nungah teacher chan Haokip toh, loi dipa chu min ipi tam kahe he. Amani kichenna program a kache kit ding ahin, tuni ka program chena ho ban neicha nilhah le eina vet kit diu ahi e. Koi toh kache khom ding ham ti jong chu amun langa ana ve taute. Kaloinu Chochongte na, kache pa in carpet ana jo in ama jong hi. Akisei mo cheng in. Carpet. Carpet neote hi e, 5 by 7 na, chong hi chu na. Adei um le, 2500 kichoh thei hi ahoi e. Chomkhat winter hung hi di tan. Carpet am na nop ma nop chom hi, ai no hi. Tai kakigot chai hen le. Neisil Veng kache hen di tai. Hai, na hoi en smart ne. Thank you. Ipi pon ham? Neisil pon kiti ve. Neisil Veng a che di ja Neisil pon. Okay, let's go. Mo hong nam jo ham. Ei po. Program na ding mun kalhung lhon tan. Phatchana kalhung lhon e. Kalhung ngam lhon ta he. Kaja lhon chai. Chauvin, kochom thathengin keiman kajahna salam chibai kahung pe. Tuni le hin a u ten in anei gel tan, anei pen in, dan a, ji nei ding te ho ahung ngaito jeh in kakipah mama mai a, kachung kit le, Thangboi le Chachan a dingin maicham vak semsak kati. Pathen in amau apui a, cha le nao a dinga le malsomna tamtah ahung chan uva. Inchen khosak a le nang Pathen malsomna ahung chan uva. Insung a Christian insung nom ahung semdoh thei ding un Pathen jeh hi maicham kavak semsak hen la, chechan chu hen la, kakipah. Tuin abana sitpi thitin seiphatna iti hi Pa Sisem, jikon ama hung pi. Eiho toh, keima angsunga Pathen houdan thenga kitepna nei thei dinga nom lhon jeh in, Bible toh kitoh hijeh in Pathen thangvahna kahin pe ahi. Chutoh kilhon chun tunin kitepna ho jouse kipat masa louvin, Gollhang Soiminthang in Chachan amaihu hi hin hodoh dingin kahin temin ahi. Mipiten khut ana beng ute. Chutoh kilhonin Pathen angsunga kitepna nei ding ihiu toh lhonin, kingailut vetsahna in nakhut chetna mana hung kituhto dingin kahin tem lhonin ahi. Soiminthang, thudoh khat nahin dong nge. Nakhut a natuh Chachan hi ngailut ding, naji ding mong mong a, na kisan hinam? Kipa umin, chacha min dong kite. Hiche na khut a na tu Soiminthang hi na inneipu dinga na hin jot hinam? Kipa ume. Chutoh kilhonin Pathen in kichen hi aphudoh a, vangam nikho geiya dinga jong Christan moupui ding thu toh jotmat te ahi jeh in, tunia kitepna ho jong hi mihem mai seh hilouvin Pathen angsunga jong hiding ahi. Chutoh kilhon chun Soiminthang ka nung hin juiyin lang kitepna inei diu ahi. Keima. Keima Soiminthang. In nangma Chachan hi. In nangma Chachan hi. Tunia pat a. Tunia pat a. Phattouna ding hihen. Phattouna ding hihen. Hahsatna ding hijongle. Hahsatna ding hijongle. Kipana ding hihen. Kipana ding hihen. Hesohna ding hijongle. Hesohna ding hijongle. Haochena ding hihen. Haochena ding hihen. Vaina ding hijongle. Vaina ding hijongle. Ngailut ding le. Ngailut ding le. Hepi dinga. Hepi dinga. Pathen thutheng in. Pathen thutheng in. Asei dungjuiya. Asei dungjuiya. Kichenpi dinga. Kichenpi dinga. Kakisan ahitai. Kakisan ahitai. Kipa ume, Chachan in ka nung hin juiyin lang. Keima. Nangma hi. Tunia pat a. Phattouna ding hihen. Hahsatna ding hijongle. Kipana ding hihen. Hesohna ding hijongle. Haochena ding hihen. Vaina ding hijongle. Ngailut ding le hebol dinga Pathen thutheng in asei dungjuiya thina in eikhankah sel lhon a kichenpi dinga kakisan ahitai. Pathen in nakitepna hon phatthei boh intin, amelchih theina dinga khutjem nahin choi lhon a ahile, khutjem bupina nanei lhon in kahin tem lhon in ahi. Pasal pan hin bupi masat intin. Keiman nangma. Keiman nangma. Hiche khutjem kabupi a kona hi. Hiche khutjem kabupi a kona hi. Kangailutna kavetsah a. Kangailutna kavetsah a. Kanei jouse le. Kanei jouse le. Keima jeng jong. Keima jeng jong. Kiphaldoh a. Kiphaldoh a. Pa Pathen. Pa Pathen. Chapa Pathen. Chapa Pathen. Lhagao Theng Pathen mina. Lhagao Theng Pathen mina. Nangma toh. Nangma toh. Kicheng a kahitai. Kicheng a kahitai. Tia. Tia. Kakitep ahi. Kakitep ahi. Kipa ume, tun numeinun hin bupi inlang. Keiman nangma. Hiche khutjem kabupi a kona hi. Kangailutna kavetsah a. Kanei jouse le. Keima jeng jong. Kiphaldoh a. Pa Pathen. Chapa Pathen. Lhagao Theng Pathen mina. Nangma toh. Kicheng a kahitai. Tia. Kakitep ahi. Pathen in phattheina boh lhon intin, avel in hung kituhto lhon inlang. Soiminthang, Jesu Christa in houbung hi angailut banga, nangin jong Chachan hi thi tokah a dinga nangailut jing ding hinam? Kipa ume, Chachan. Houbung hi Christa angsunga kineosah a thunung tah um banga, nang jong napasalpa Soiminthang thunoiya um dinga nakitep ngam ahinam? Kipa ume, Pathen phattheina boh lhon intin, hung dilsu lhon inlang keiman Pathen henga taona kahin mang ding ahi. Keima, Reverend Onpo Haokip, Pastor, KBC Center Church, Leisil Veng in, Soiminthang Leisil le Chachan Haokip hi, tunia pat a hi, Pa Pathen, Chapa Pathen mina nupa hilhon tai tia kavop ahin, Pathen in phatthei boh lhon henlang, mihem hon Pathen vopsa hi sukhan da hen. Certificate simdohna inei kate. Kuki Baptist Convention marriage certificate. This is to certify that Soiminthang Neihsial, age 33, son of Paokholian Neihsial and Miss Baneichan Tichachan, age 31, daughter of Ngamjalet Haokip, were united in holy matrimony in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit, on the 25th day of July 2024, at KBC Center Church, Neihsial Veng, by Reverend Onkho Haokip. Witnesses, Ginlal Jong and Thinjakim. Hiche hi amani in, ahin kholhung kel lhon a, hiche kichen melchihna le manna thei jouse aman lhon dinga ipe diu ahi. Amavang engset jeh le lunghan jeh a kisuhsetna akiboh keh le duplicate kipe lou ding, suhthil jeh le lam chom chom jeh a aboina um a le hiche hi duplicate kipe thei ding ahi. Ti jong chu iga seidoh hi hen lang, hiche hi amani in kisan lhon intin, church choir ho hung dingdoh uvin tin, church choir ho hung dingdoh uvin tin, Pathen vahchoina hung sahpeh diu ahi. Khanglai ten dan a ana kinei dungjuiyin, aman le the Holy Bible hi kipah tah a ahung sansah ding kahung sei ahi. Ka ngaito kei, Soiminthang apu, pupa, mi pupa iti le chu amin chu len alen mai ahi, le akei hi bangma hilou kei ti ka ngaito. Ama a ding hin, Bang ka gen ka diu ti ka ngaito ka lungkham a. Lekha lam a le amau thiam jo, hena lam a thiam jo i ta uva. Kei a pu pa ka hina jal a hung ding ka hi. Hichun gen um tamtah ka nei, thu gen lasak. Hoi le gen thiam talou ka hi jeh in, ka gen thiam. Khat le ni um chun ei ngaidam le tin u. Tuni hin, Soiminthang ka pa hin, Sachan ji ahung nei a. Kipahpi um hi ka sa mama mai a. Hile jani vel khan ka tute chunga hin bang bol in kipah thu gen leng apha ding mo ti ka ngaito jing lai in ka lungthim a ahung kilang um a. Hichu bang ahi mi ti le, khovel a i mamo, i poimo, i thil tamtah um a. Amaho le in chen lou chen. Ka pu hi, keini lopai thu le pao hi. Lalpa vangphatna hunpi. Lalpa vangphatna hunpi. Golcha tam pai bang konin. Golcha tam pai bang konin. Ka lungdong molso ding. Ka lungdong molso dingin. Ka damkong hung sot hen. Ka damkong hung sot hen. Pathen na chu sem gel. Opa, monu wa. Kei dia lai tan, kei nang dia lai tan, nang kei a lungmong in, kei nang a kipah ding, ami Satan lai a chu, Mang Pathen jang ko ding. Maicham a tunin molso hita. Tunia hi nungah Chachan bu kahin neh diu hitan, tua hi bu kahin kilah diu hitai. Tua hi bu kahin, bu kichai ta. Ngai ta. Chi bu. Chi vohsa. Vohsa pai lou jo. Vohsa pai lou jo. Bongsa um e. Oh, um e. Hi. Nyak ko, chi ne tam. Pi ka ke puna. Ah, chi. Bongsa ka dei na, bongsa. Video na bol ham. Lima kha hi sa. Ati ya vohsa ka ne ante hi vanga vohsa chu overcook Valentine min va ka no inor jing. Tina ne ham na vohsa. Monetize ne ke bara chu pita pin number kha na pi. Yes, monetize ai ke pui pui ji. Aya na pi, lam ka na pi. Ka pi lawa ka location na. Uva, MD khup kap tong kha ba kivan na ko. Hoi chong. A kivan na ko. Chi, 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 chi. Na nunga pa hi. Ata ka ho chu khat bai kap mo na sa ba. Wedding a hung a tai kivan na ya. Wedding a. Wedding a hung a hi tai hung kivan ai tai. Diao lo. Nora um ding ahi vang a lungset na jal a lut so. Lungset na jal a lut so. Bol va van ai, bol va van a hung kivan lo. Program a jao. Ni vei kilai te. Program a jao lo. Bo bo le kita ka ne. Tua hi program ka kichai uva ka hung han a cha chong to. Ka loinu han cha dukan a kong lut pa han de. Ipi pi van ju ham o. Ama chu langa dukan khat la ve, chu langa khuna. Von dei dei. Lhincha Haokip dukan. Guite Haokip na. Skirt ho jong me. Lhincha Haokip Guite, Lhincha Haokip, Lhincha Guite Haokip dukan. Bag jong um e, dei dei na kila thei e. Ka loinu toh kahung kile in tua hi Pu Seiboi te, Thingnu Haokip te in kalut pah ahin ti ahin. Koite. Jacket ni di le. Jacket. Ai no he. Wow. Go. Tuni jan chu nang birthday chu ana. Ayo. Tuni chu chong to birthday a ti. Birthday gift a chi kan choi pi an chu la. Ya, kila ta. Nge to a. Mama le papa la hoi chi ham? Hoi chi ham? Birthday, chibai, chibai, ngo go. Hoi chi ham o? Chibai. Ga cha ham? Ga cha e. Nini chu la. Nini le u u, na he nam? Hin ice cream ne, ice cream. Ham lo ka ven ai no. Pu Seiboi hi football ana them dan chu. Man of the tournament. Second All Inter Academy Tournament 2012. Nang chu mani ve na. Ki close ham, ki kha ham? To hong a. Amani room ve ta na. Mi room a. Thil mang um le in keini ngo fo. Ngai che. Gu deu ke. Alin thei vale na. Soi do pu pu thei me. Hello, hello, tujan a hi Kuki Khanglai Lompi te ho. Wow! Acha, acha, nome, nome. Phaileng Mol Ambulance Project a dingin Nu Hekim le Sumi te hon. Ijat ham? 5000. Wow! Ha? Dangka 5000 eipeh jeh uvin, kipa thu seivin, sei. Ale, anom in, Baboi la khat sapi diu ham. Ale, all, all in na, khosung chu kilo tin. Hitia hi, panla khom sing ule, ima lol hin lal dim lou di hi. Kipa. Hey. Pathen in natohna lam jouse uva Pathen in naboh hen o. U le nao, sopite ho, tunin kipa umin, ikam in ama dinga, panla jinga, tu dinmun a dia, Phaileng Mol area dinga, kithopina, panpina kidonna, kipa umin jalai. In kalhun le, an chim masanga video kahin koipin, Boijang ho, KKL ho, Phaileng Mol langa dinga ambulance project a dinga A in in a achot uva, a in in a chot diu ti ham, a veng veng a chot u ham. Kithopina ahung don u toh kitoh in, achaina jong ahoi diuvin kahin sei man tapon. Hijongle, U Boijang ho KKL ho chunga jong kipa thu kahin seiyin, hitobanga thilpha abol uva, nampi a dinga, mun khat beh a, phatchomna dinga, insun hi, hijongle aveng sunga ahung chot uva sum le pai ahin don u hi, akham khamin kithopina ana peu hitin, khat le khat kitosot tona jong ahin, kipapi aum uvin amaho jong bui tahtah a, aphat mantam tah ahin peu ahin. Ipi hile, tuni ka vlog a dingin hichan hin ana chai taute, kakipah e. Ka video ana ve ho jouse nachung cheh uva kipa thu avelin kahin sei e, nabonchauvin mangpha.